¿Cansado de que tu internet vaya más lento que un caracol? Déjame contarte sobre este cable de red súper rápido que estoy usando. Llega hasta 40 gigabits por segundo, con una frecuencia de 200 MHz. Nada de retrasos ni buffering. El diseño trenzado es perfecto para transferencias a alta velocidad, calidad top, y lo mejor de todo, el precio es una ganga. Hay varios estilos para elegir. La verdad no entiendo por qué no lo has comprado ya. Haz clic en el enlace abajo a la izquierda y cómpralo ahora mismo.